Sono io che corro Praticamente è sopra di te No Letteralmente Chi è stato? Chi è stato? Cazzo vuoi Indy? Eh non so se ce l'avevo anch'io questa Eh no è vero non ce l'avevo io in questa Come fai ad avere questa questa se devi ancora farti selewa? Eh vero Cavolo è ancora qui Ha fatto venire un colpo anche a me Indy Ma è BNC o scavo scusate Era un PMC Dove? O Indy Era Indy Ha detto stavo scendendo lo sai è vero? Lo sai è vero che curo ho detto sto scendendo vero? Mi siete sparati e mi scendono No no io non ho sparato lui ha sparato a me Curo Io sono pieno di sopra di medical Ah prima vado un attimo qua davanti alla Ok non vado più alla fabbrica Oh Ah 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 No, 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 no! Oh mio Dio! Oh mio Dio! Ce l'ho fatta! Te l'hai fatta? Ho estratto! Woods! Ho estratto da solo Woods di sera! Orca puttana, non ho mai avuto così tanta attenzione in vita mia!